Namaste, dear divine souls. Welcome to my channel, Divine Roshni. I'm going to transmit a light language for creating a protection shield against love hexes casted on our body. Nasuta. Himia mahashontra, simia mahatasontra raka sutta mataraka vushinyo. Hamia motorosa sunta mahatarosa, kamio norontia, sunatorontia mahashontama, maharasiyam timhita maharasiya sunasikanti mihanorosa and centimeter rocom, shintimeter rocom, votimia, satem tomato, votimia. Votimia the kuma. Nesitamata kuma yam sutta mahatakuma kamtum hatakono, ositamato mutra, satsimtamata mutra kam sumta. Kamsumta mahane sinya mahata mahane rasuna sikamta mahato masna ishutamita masna mihakan se rusutamata mihakan se rasutamata muhakan se rasuna. Hayamaha sutama rasina shinya mahata rasna kamtimita rosto sutamata rosto muka shintimita muka yamtamata muka santimyo muka hayati mesentamata hayati raka sentimita raka amya maha sutamita maha shamtimita maha yumsinta. Mahayun sinta kanti mikyo sinta shimya mahatukuna rusita mahatakana kamyo mahatukana rase. Ayamahata rase roshana sika mahashotem timiturika mamoshina simya mahata moshina. Sitam timituroko sina sinta mahatakana kamo nosata. Himya mahata rusuna shimya mahata rakana akyam timituraka mahasitim timituroko vishinya. Vishinya te raha sonse timituraha kamya miturosa sitimituraka timituroso yoshina simtim hitukana kamtamo. Ayamaha santim terasentim hitakana kamtim hitakana vashinya. Vashinya terasa suntim hitarasa wakemi hatarasa yoshina sakantim hitakono kansito. Hayamtum hatakono kansita. Hakamtum hatakono sima. Hayamtum hatakasham konsentum hom. Thank you, Divine, and thank you all.